Acha, tini iro bubutwi khai nongni soba rok khaijaha, ang chini president no kisa kok swngnai muchungo. Acha, puila chini media no hambai ma rwo, ani bai hambai chini Kaptoli dayo bazar soba. Bazar soba lai iro moha chini 28 tarik dayo Maharaja phainai. Maharaja re phaini sakang chwng Kaptoli Bagrum duita bisi miliywi chwng tini iro meeting khaiha. Ani ei meeting de phai manjak kha chini Korbo block ni vice president Monika Barman, tei Burangapani zonal chairman Pal Tripura, aro hai manjak kha chini secretary tei phai manjak kha aro bini central district ni vice president kwbangma aro malai phaikha. Iro chwng tini malai phaimani hinlai, chwng program bo khaiha, aro kaisa chwng ri bo bagwi rwphaiha. Iro Kaptoli Bagrum. Tei bising chwng kombol, aro bini charai rokni, okra rokni, ri chumnani bo chwng bagwi rwha. Oini bagwi joto chini Greater Tipraland no, aro der mas no hai chwng choba khai, joto chini Tiprasa rok, joto jati no, joto gam kwrwng khe chwng joto thansa khe chini bubagra khe chwng nangnai. Bini bagwi onurodh khaio, 28 tarik ni sini sini bisi dayo, sini sini hani bubagra chini Maharaja, Pradyot Kishore Bikram Debbarma, 28 tarik ni phainai, 28 tarik ni onek birat jono sobha wngnai. Bini bagwi jotono request khaio, jotono thansa khai phainai, bebak no hambai, Isor no hambai. Hambai. Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! Bubagra ke! Jai! এই গাবতলী বিসিতে উপস্থিত আছেন আমরা তিপ্রা মথা ওয়ারিয়ার্স সবাই, নেতৃত্বগণ উপস্থিত আছেন। আমরা এখানে সেন্ট্রাল কমিটির সেক্রেটারি মাননীয় অনন্ত চাকমা, ডিস্ট্রিক্ট সেক্রেটারি, আর উপস্থিত আছেন আমরা গোড়াকাপ্পা sub zonal chairman মাননীয় গোপাল ত্রিপুরা, আর উপস্থিত আছেন আমরা সেন্ট্রাল কমিটির ভাইস প্রেসিডেন্ট অংলা পুরো ব্লক, উপস্থিত আছেন আমরা block committee vice president Monika মোহন ত্রিপুরা, আর উপস্থিত আছেন এই গাবতলী চেয়ারম্যান মিঠু ত্রিপুরা, উপস্থিত আছেন আমরা এই গাবতলী বাজার মেম্বার মাননীয় সুমতি চাকমা, আর অন্যান্য নেতৃত্ব সবাই আছেন। তো আমার বাবার সমান, আমার মায়ের সমান, আর আমার দিদি, দাদার সমান সবাইকে আমি নমস্কার জানাই। তো আমি ভাষণ বাবু আমি বেশি রাখলাম না, টোটাল 5 মিনিট। আমি যে মেইন মেইন কথা বলবো, কারণ এখানে চাকমা আর ত্রিপুরা,